Mae bore da, croeso cynnes I chi I roedfa bore yma, croeso arbennig hefyd os chi'n weld ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni. Fel hyn ar fore sydd yn arwen ni yn yr roedfa. A os dyw'n mynd bydd Emyr yn arwen ni hefyd am 5 o'r gloch yn yr roedfa prynaw yma. Mae Meirion yn pregethu'n Llanymddyfri prynaw yma. Ni'n meddwl, os ti'n bore yma. Byddwn ni'n poeni, ond prynaw yma mae Meirion yn Llanymddyfri. Ni'n cofio amdano ti Meirion yn mynd at Llanymddyfri. Cofiwch ar ôl yr fwynhau cwmni'n gilydd dros baned. Felly cofiwch am hynny. Wedyn ystod y wythnos, mae cwrdd gweddi fan hyn fel arfer ar nos Fawrth am 7:45. Ac yna dros y gwyliau haf, y bod cerdded gweddi fel arfer, ond cwrdd gweddi wythnos yr Eisteddfod, sef y 4 o na chwaith wythnos y gynhadledd, sef y 19 o Awst. Ond wythnos eraill, y bwriad fydd cynnal cwrdd gweddi. Felly cwrdd gweddi yma fel arfer nos Fawrth, a mae yna fore coffi hefyd yma fel arfer bore dydd Gwener. Mae rotas wedi cael ei wneud ar gyfer Awst, sy'n diolch I Amanda am hynny. A gweithgareddau yn tymor ysgol yr haf, a bod lot o'r gweithgareddau yn dod I ben. Mae'n gyfle I ddiolch I bawb sydd wedi bod wrthi gyda'r gweithgareddau gwahanol dros yr wythnosau a'r misoedd diwetha. Felly yn arbennig i'r rhai sydd wedi bod wrthi gyda'r ysgol Sul, ni'n diolch I chi yn fawr iawn am eich gwaith chi gyda'r plant a'r pobl ifanc. Mae Castell y Mis yn mynd at waith Heledd Job, a ni'n cofio amdani hi, mae'n gweithio gyda myfyrwyr. Myfyrwyr rhyngwladol, ond yn Iwerddon. Ac mae Castell y Mis at mis Awst yn mynd at ei gwaith hi. A sy'n nesaf, os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwain ni eto yn y cyfarfod. Wel, ni ddechrau yr oedfa'n iawn a troi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Diolch yn fawr I ti am dy holl roddion hael I ni, ac ni'n diolch I ti bod y dydd hwn yn rhodd gen I ti ein mwyn ni. Ac mwyn I ni gael rhoi o'n hamser ac o'n hegni I dy addoli di. O Dduw, ni'n ymwybodol bod dim byd mwy, dim byd gwell gallwn ni fod yn wneud nawr gyda'n hamser, ac ni yn dymuno, os gweled I fod yn dda, I ti ymwneud â ni. O Dduw, ni'n gwybod bod ni'n dod yn ofer os nad wyt ti yn bresennol, os nad wyt ti yn bendithio. Ac arglwydd felly, ni'n gweddio I ti faddau ni unrhyw erbyn di. A ni'n gweddio I ti dderbyn ni yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gweddio y bydd y cyfan I ni'n gwneud heddi mwyn clod a mawl I ti. Ac yn arbennig nawr arglwydd, ni'n gweddio wrth y air di gael ei agor yn ni, wrth i fe gael ei esbonio I ni. Ni'n gweddio bydd ysbryd glân di ar waith yn ein plith ni. Yn wir, ni'n gweddio fe dros ein gwlad ni. Ni'n cofio am Emyr fan hyn, ni'n meddwl am Meirion yn Llanymddyfri prynaw yma, ni'n meddwl am eglwysi ar hyd a lled Cymru. Arglwydd bendithia os gweld I fod yn dda. Cofia dy bobl. Cofia dy enw mawr dy hun. Sancteiddiad enw ni'n gofyn a deled y deyrnas. Gogoniant I Grist. Amen. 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 Diolch Rodri. I ni yma bore yma I gofio ac I ddathlu yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drosto ni. Mae'n gan gyntaf ni yn dweud hyn, Iesu Grist, myfyriaf ar dy aberth di. Ildiais ti bopeth ar groes drosto fi. Lawer tro rhyfeddais I ti fach I byd. Nawr, ydy hwnna'n wir? Ydyn ni yn rhyfeddu? Mae'n anodd. Mae'n anodd yn dydy I rhyfeddu ar rhywbeth sydd yn gyfarwydd. Ond
Dyna i ni eisiau gwneud bore yma, meddwl, myfyrio, clywed pethau cyfarwydd a ryfeddu arnyn nhw fel petai ni'n clywed nhw am y tro cyntaf. Meddyliau fel hyn, ddaw i'm cof. Unwaith eto, syllu wnaf ar groes Calfari. A sylweddoli dymder gras dy gariad i mi. Diolch i ti eto. Rhoddaf i ti mywyd yn llwyr. Rwy'n ni sefyll i ganu mawl dyn gilydd. Ni'n mynd i ddarllen o air Duw, a ni'n troi bore yma i'r Efengyl yn ôl Marc, penod 10, ac adnodau 13 i 16. Os ych chi'n ymuno gyda ni bore yma, croeso cynnes i chi. I ni wedi bod ar spel bach yn gweithio'n ffordd trwy yr Efengyl yn ôl Marc. A ni wedi cyrraedd yr adran yma nawr ym mhenod 10. Wythnos diwetha, oedd e'n testyn ni yn ymwneud efo priodas. Ac mewn ffordd ddigon addas, mae'n testyn ni bore yma nawr yn ymwneud efo plant. Rhywbeth sydd yn aml yn dod mewn priodas. Felly Marc 10 ac adnodau 13 i 16. Dyma air Duw. Yr oeddent, hynny yw'r bobl, yn dod â phlant at Iesu, iddo gyffwrdd â hwy. Ceryddodd y disgyblion hwy, ond pan welodd Iesu hyn, aeth yn ddig. A dwedodd wrthynt, gadewch i'r plant ddod ata fi, peidiwch a'i rwystro, oherwydd i rai fel hwy mae teyrnas Dduw yn perthyn. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, pwy bynnag nad yw'n derbyn teyrnas Dduw yn nill plentyn, nid a byth i mewn iddi. A chymerodd hwy yn ei freichiau a'i bendithio, gan roi ei ddwylo arnynt. Diolch i Dduw am ei air a diolch am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn mynd i gael stori'r plant nawr, felly os yw'r plant eisiau dod ymlaen, mae Beds yn mynd i roi stori, diolch. Okey-dok. Plant, os chi eisiau dod lawr? Come on, diolch lawr. Pam chi ddim yn dod?
Eila, Becca, come on. Okay, dewch lawr. Come on. Eila, Becca, pawch chi ddim yn dod! Reit, Cat, stop, gadael nhw ddod. Catrin Flir, gadael nhw ddod. Dewch lawr. Dewch eista lawr. O'r diwedd. Iawn, pam o'ch chi ddim yn dod lawr yn syth? Oedd mam ddim yn gadael... Ti yma hefyd os efo? Ideal, mwy ohonoch chi. Be, oedd mam ddim yn gadael chi? Pam? How rude. Ti'n gwybod pam? Achos nes i gofyn i nhw. Pam nes i gofyn i nhw? Nathach chi sylwi beth oedd yn digwydd yn y darlleniad heddiw? Ti'n gywir, oedd y disgyblion yn stop o plant rhag dod at Iesu. Oedd mams a dad yn stopio chi rhag dod lawr i stori plant. Fi eisiau chi fan hyn. Yn dydw i? Fi eisiau rhoi'r stori i chi. Ond oedd y disgyblion yn y stori yma yn stopio plant rhag dod at Iesu. Pam chi'n meddwl o'n nhw'n stopio plant rhag dod at Iesu? Be ti'n meddwl? Ie? Ti'n meddwl oedd y disgyblion fel, plant chi ddim yn mynd at Iesu, chi ddim yn digon pwysig. Chi'n meddwl oedd Iesu eisiau yr plant? Oedd Iesu meddwl oedd y plant yn ddigon pwysig? Oedd Iesu yn. Nawr, nawr ni edrych ar y darlleniad, please. No. O'r oeddent yn dod, mae gair mawr oedolion fanna, i gwrdd â hwy. Ceryddodd y disgyblion hwy yn dweud, ond pam welodd Iesu hyn, aeth yn ddig. A dweud wrth yn gadewch i'r... Be mae'n dweud? Oedolion eto, dod ata fi. Peidiwch â'r rhwystro, ydy hwnna'n gywir? Na. Mae pethau'n real stopio pobl rhag dod at Iesu. Gwasgu fe eto, Mary. Beth yw'r geiriau i fod? Y plant. Oedd Iesu yn caru'r plant. Oedd Iesu eisiau'r plant i ddod ato fe. Oedd rhai yn meddwl falle bod plant ddim yn ddigon pwysig. Ond oedd Iesu hyd yn oed eisiau'r plant dod ato fe. Dim hyd yn oed eisiau'r plant. Oedd Iesu yn dweud, mae'n dweud bach wedyn, does neb yn gallu dod ato fi, heblaw bod chi fel plant. Mae eisiau ni, yr oedolion, i hefyd fod fel plant. Be chi'n meddwl hwnna'n golygu? Ydy yn disgwyl i ni just mynd lawr ar pengliniau ni a dod ato fe fel yna? Be mae bod fel plentyn yn golygu, chi'n meddwl? Cwestiwn anodd. Ie, wel, mae hwnna'n pwynt da. A mae eisiau ni sylwi, ni yn fach i gymaru â Duw. Ni angen gwrando i be mae Duw yn dweud. Yr un ffordd a chi yn llaen o'r rhieni chi. A chi angen gwrando i be mae mam a dad yn dweud. A chi angen dod yn sylwi, heb mam a dad, bydde fi'n ffeindio fe'n anodd iawn. A ni angen bod fel plant weithiau yn dweud, fi'n fach i cymaru â Duw. Fi ddim yn ddigon da. Fi angen help Duw. A dyna be ni angen wneud, yr oedolion i gyd. A mae Iesu, beth mae Iesu'n wneud i'r plant, nath chi sylwi? A chymerodd hwy yn ei freichiau a'i bendithio. Be mae Iesu'n wneud i'r plant? Mae'n rhoi cwtch i nhw. Mae'n cymryd nhw yn ei freichiau ac yn bendithio nhw. Dyna fe mae Iesu eisiau ni. Mae eisiau dod, a dim just canu gyda fe, mae eisiau rhoi cwtch i ni. Mae eisiau rhoi cwtch i chi. Iawn? So mae pethau yn y byd yma yn trial stopio ni rhag dod at Iesu. Fel mams a dads yn trial stopio chi. Na, joc. Maen nhw ddim fel arfer eisiau stopio chi dod at Iesu. Ond mae pethau yn y byd yn stopio ni rhag dod at Iesu. Ond ni angen cofio, mae Iesu eisiau ni i ddod bob adeg, bob pryd, ato fe. Sut ydyn ni mynd at Iesu nawr? Achos mae Iesu ddim fyna, fi methu cerdded lan i fe. Sut ydyn ni'n dod at Iesu? Gyda ffydd. Ffydd yn beth? Y Beibl. Ni angen dod at y Beibl i cael mwy o Iesu. Iawn? A chi'n gallu gwneud hwnna mewn ysgol Sul, chi'n gallu gwneud e mewn clwb, chi'n gallu gwneud e mewn gwersylloedd, chi'n gallu gwneud e mewn pob math o ffyrdd. Dod i capel heddiw, ni'n gallu dod at Iesu. Iawn, na ni weddio a gawch chi fynd eistedd lawr. O Dduw, ni'n gofyn y bydde ti'n helpu pob un o'n ni fan hyn i fod fel plentyn yn dod ato ti. A ni'n diolch bod ti, Iesu, eisiau rhoi cwtch i ni, eisiau i ni ddod ato ti bob adeg. Ni'n diolch i ti am y braint yna. Amen. Ewch eistedd lawr. Amen. Diolch bed. Ni'n mynd i ganu eto. Rhif 18 yn yr atodiad, ond bydd y geiriau ar y sgrin.
Dyma un o emynau Oncl Noel Gibbard. Oncl Noel yn sgwennu rai emynau cyfoethog, llawn, gwirioneddau mawr. Ond oedd e hefyd efo'r gallu sgwennu yn syml iawn. Mae'r emyn yma yn un syml mewn llawer o ffyrdd. Dysgu gan yr Iesu, gwrando i eiriau ef. Dysgu gan yr Iesu, ef yw'r ffordd i'r nef. Cerdded gyda'r Iesu, pa beth bynnag ddaw. Cerdded gyda'r Iesu, cydio yn ei law. Falle bod chi'n darllen y geiriau yma wrth i ni ganu, chi'n meddwl, mae'n bach yn syml, nag yw e? Mae'n bach yn basic. Wel, os chi'n meddwl fel yna, mae eisiau ni gofio be ni newydd i ddarllen yn dyfa, be mae'r arglwydd Iesu'n dweud, mae eisiau ni ddod. Mae yna le i ddod mewn ysbryd syml, fel plant yn ostyngedig i'r arglwydd. Felly nawn ni sefyll, nawn ni ganu dy'n gilydd. Gynnwch ni gael o weddi, dy'n gilydd. Nw'n ni droi at Dduw mewn gweddi. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, dyn ni'n diolch i ti unwaith eto'r bore yma am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am ei aberth drosto ni. Yn diolch bod wedi bod yn barod i fynd i'r groes, i ddioddef ac i farw yn ein lle ni. Diolch. Diolch bod wedi mynd i lawr i'r bedd, i'r dymderoedd mwyn achub rai fel ni. Diolch bod e'n fyw yn awr. A ni'n diolch am yr hanes i ni wedi darllen bore yma, hanes cyfarwydd, hanes sydd wedi bod yn hoff hanes i lawer dros
y canrifoedd wrth feddwl am Iesu, y brenin, yr athro. Ie, Duw ei hun wedi dod yn y cnawd ag a'i agwedd at blant bach. Gadewch iddyn nhw ddod ato fi, peidiwch â'i rhwystro. Ni'n diolch fod i agwedd mor wahanol i'r disgyblion, a mor wahanol i'n agwedd ni yn aml iawn. Dad, i ni yn gallu bod yn falch, i ni yn gallu asesu gwerth pobl yn ôl falle eu hoedran nhw, neu eu cefndir nhw, neu beth maen nhw'n gallu cynnig i ni. A ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu fan hyn yn gwahodd, yn galw, yn derbyn, yn cymryd y rai lleia, yn cymryd y rai dinod i'w freichiau ac yn ei bendithio nhw. A ni'n diolch, ni wedi cael yn atgoffa gan Bedwyr yn barod, bod ni ddim yn gallu gweld yr arglwydd Iesu nawr, bod ni ddim yn gallu mynd ato fe'n gorfforol eto, i ni yn gallu nesau mewn ffydd, ac gwybod fod yr arglwydd Iesu Grist yn ein cymryd ni i'w freichiau. Arglwydd, diolch. Diolch i ti am hyn. Bod ti ddim yn gwrthod neb sy'n dod ato ti mewn ffydd. Arglwydd, ni'n gweddio bydd y gwirionedd yma nawr yn help ac yn gysur i ni'r bore yma. A dad, ni'n gweddio wneud i hefyd yn herio ni. Arglwydd, maddau ni unrhyw falchder yno ni. Maddau ni unrhyw hunan ddibyniaeth, arglwydd. Helpa ni nawr, bob un yma i ddod ato ti yn nill plentyn. I ddod yn ostyngedig ger dy fron di. Arglwydd, ni eisiau gweddio dros ein plant a'n pobl ifanc ni yma fel eglwys, a ni eisiau gweddio dros plant a phobl ifanc ein gwlad ni. Ni'n gwybod bod yna rai yn barod wedi mynd ar wersylloedd ar hyn o bryd. Ni'n gweddio dy fendith di arnyn nhw. Ni'n gweddio yn neud i yn dy drygaredd di, achub, a galw rai ato ti dy hun. Codi cenhedlaeth newydd. Arglwydd, ni'n clywed hanesion dy fod ti yn gwneud rhywbeth newydd yn yr genhedlaeth iau. Arglwydd, cenhedlaeth sydd falle ddim wedi clywed dim byd o'r blaen. Cenhedlaeth sydd ddim yn gyfarwydd gyda y Beibl ag hanesion ysgol Sul, ac sydd yn clywed am yr arglwydd Iesu Grist a sydd yn rhyfeddu arno fe. Arglwydd, gadw ni glywed am fwy felly. Os gweli di fod yn dda, gweithio yn rymus. Ac arglwydd, ni'n gweddio am bobl o bob oed hefyd. Yn neud i drigarhau, yn neud i meddalu calonau caled. A dod â phobl ato ti dy hun. Arglwydd, clyw ein gweddi ni nawr. Ni'n cyflwyno'r wythnosau nesaf yma i ti, yn cyflwyno eglwysi gwahanol sy'n cael eu cynrychioli yma y bore yma, yn gweddio wneud i'n gwarchod ni, a'n defnyddio ni mwyn dy enw mawr dy hun. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn arall cyn troi at ein testyn ni. 766 yn y llyfr yma ne. Adran bach y plant. Ar emyn 766. Hoff yw'r Iesu o blant bychain. Llawn o gariad ydw ef. Mae'n gwylio drostynt beunydd ar ei orsedd yn y ne. Mae'n fy ngharu. Rwyf yn gwybod mae ei eiddo beth o'i fi. Mae'n fy ngharu, diolch iddo, prynodd fi ar Galfari. Rwy'n ni sefyll i ganu.
Cael trowch gyda fi i'r adran yna ni wedi clywed yn barod Marc 10 ac adnodau 13 i 16. A mae'n testyn ni bore yma yn delio gyda 2 gwestiwn. Neu'n cyflwyno ni gyda 2 gwestiwn. Pwy sy'n cael dod at Iesu? A sut mae dod at Iesu? Nawr mae'r cwestiwn cyntaf yn rwydd i'w ateb. Pwy sy'n cael dod at yr arglwydd Iesu? Pwy sydd yn gallu dod i fewn i'w deyrnas Yr ateb yw unrhyw un. Mae'r adran yn dechrau yn dydy gyda rhai rhieni neu oedolion yn dod â'r plant yma. A maen nhw'n ceisio bendith Duw. Maen nhw eisiau i'r arglwydd Iesu Grist, maen nhw wedi gweld bod yna rhywbeth arbennig amdano fe, maen nhw eisiau Iesu i roi law a bendithio a gweddio dros y plant yma. Ac wrth gwrs, fel ni'n clywed, mae'r disgyblion yn trial stopio hyn. Yn trial i rwystro nhw. A dwi ddim yn gweud fan hyn pam. Ni'n gorfod dyfalu, a ni'n gallu dyfalu, yn di ni. Ni yn gallu dychmygu yn eitha rwydd beth oedd y disgyblion yn dweud, peidiwch disturbio Iesu. Mae Iesu'n llawer rhy brysur. Mae Iesu'n llawer rhy flynedig. Mae Iesu'n llawer rhy bwysig ar gyfer hyn, ar gyfer plant. Sylwch chi, beth yw ymateb Iesu? Pan welodd Iesu hyn, aeth yn ddig. A ni ddim yn aml yn clywed am Iesu yn mynd yn grac, yn profi'r dicter cyfiawn yma, ond dyma un esiampl, mae'n grac. Pam? Wel, achos mae'r disgyblion wedi cael yn wrong. Dyw Iesu ddim eisiau gweld neb yn cael ei rwystro. Gadewch i'r plant ddod ata fi, peidiwch a'i rhwystro. Oherwydd i rai fel hwy mae teyrnas Dduw yn perthyn. Mae Iesu mewn man arall wrth gwrs yn dweud yn dydy, dewch ata fi. Dewch ata fi. O'n i'n cael batgoffa, bydd rai o'n chi'n gyfarwydd efo'r geiriau yna ar y Statue of Liberty yn America. Geiriau allan o gerdd yw hi, ac ar draed fi'n credu, neu ar y plinth ar y gwaelod, mae'r geiriau hyn. Give me your tired, your poor, your huddled masses yearning to breathe free, the wretched refuse of your teeming shore. Send these, the homeless, tempest-tossed to me. Yr gwahoddiad yna, dewch i wlad newydd America te. Mae yna groeso, mae yna ddiogelwch. Mae Iesu'n dweud, gadewch iddyn nhw ddod ato fi. Mawr a bach, hen ac ieuanc, pwysig a dinod, dewch. Dyna ni wedi gweld yn dyfers dechrau Efengyl Marc. Ewch nôl, darllenwch eto trwy yr geiriau yna. Pwy mae Iesu'n galw ato fe ei hun? Wel, pysgotwyr. A cleifion, sal, a rai sydd dan meddiant cythreiliad, a y gwahan glwyfus oedd pobl ddim eisiau cyffwrdd â nhw, a chasgwyr trethu oedd pobl ddim eisiau cael ei gweld gyda nhw, a hyd yn oed pan mae yna bobl yn nesau sy'n perthyn i'r cenhedloedd eraill, sydd ddim yn iddewon, mae Iesu yn gadael iddyn nhw ddod. Pwy sy'n cael dod at Iesu'r bore yma? Unrhyw un. Blant, chi ddim yn rhy ifanc i ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Os chi'n ddigon hen i ddod ymlaen i'r ffrynt at bed i gael stori, chi'n ddigon hen i ddod ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae eisiau chi. Heno, byddwn ni'n clywed am henaint. Croeso chi ddod nôl
Chi ddim rhy hen chwaith. Peidiwch meddwl bod yna age limit. A chi'n mynd i rai pethau, di chi, chi ddim yn gallu mynd ar y reid yma yn Alton Towers, chi'n rhy hen falle. Peidiwch dod ar y reid yma os ydych chi problem efo'ch calon neu'ch cefn neu beth bynnag. Mae'n y rwystre, ond mae Iesu'n dweud nas dim rwystre fan hyn. Os chi'n meddwl bore yma, yn yw bod hwn ddim i chi, bod yr arglwydd Iesu ddim i chi, bod ei eglwys ddim i chi, bod yna ddim lle i rywun fel chi, wel, chi'n wrong. Falle bod chi ddim wedi cael croeso mewn llefydd eraill. Falle bod chi ddim wedi cael derbyniad mewn llefydd eraill. Falle bod chi ddim wedi profi cariad mewn llefydd eraill. Fe gewch chi efo'n hyn. Fe gewch chi gyda fe. Mae e'n aros, mae'n eiddgar, mae'n barod i'ch croesawu chi, i'w freichiau ac i'ch bendithio chi. Dim rwystyr. Y gwanaf, yr lleiaf, y dinod yng ngolwg cymdeithas. Gewch chi ddod. Felly, na'r cwestiwn cyntaf, pwy sy'n cael dod at Iesu? Fel fi'n gweud, mae'n gwestiwn sydd ag ateb syml. Beth am y cwestiwn arall te? Sut mae dod at Iesu? Mae'n gwestiwn sydd ychydig yn anoddach i'w hateb mewn ffordd. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn rhoi yr ateb i ni. Achos dyw Iesu ddim yn unig yn dweud ac yn trial esbonio i'w ddisgyblion ar y fe. Nid jyst bod unrhyw yn gallu dod ato fe, ond mae hefyd yn esbonio iddyn nhw sut. A'r ateb, os allai grynhoi yw yn adnod 15. Sut? Wel, mae rhaid i ni ddod fel plant. So ddim jyst bod yn y groeso i blant, ond mae'n rhaid i bob un ohono ni ddod fel plant. Adnod 15, rwy'n dweud wrthych, pwy bynnag nad yw'n derbyn teyrnas Dduw ynnill plentyn, nid a beth i mewn iddi. Nawr, mae'n bwysleisio eto, nid sôn am oedran mae efo hyn. Dwi ddim yn dweud, reit, os chi ddim wedi dod yn Gristion fel plentyn, os chi ddim wedi credu yno fi erbyn rhyw oed arbennig, mae'n rhy hwyr. Na! Mae Iesu'n sôn am dull plentyn. Mae'n sôn am agwedd fan hyn. Blant, mae Iesu fan hyn yn dweud fod gan yr oedolion rhywbeth i ddysgu gen i chi. Felly, be mae'n golygu? Be mae'n golygu? I dderbyn teyrnas Dduw ynnill plentyn. Dyna fi eisiau ni feddwl am weddill y bregaeth. Mae'r gair derbyn yna'n bwysig yn dydi. Mae'r gair derbyn yn cyfleu'r cwbl, yn dydi? Mae'r gair derbyn yn air sydd yn llawn o ffydd. Chi'n gorfod cael ffydd mwyn derbyn rhywbeth. Ond gadewch chi ni fynd yn ddyfnach a meddwl, wel, siwr mae'r ffydd yna yn edrych. Be mae'n golygu? I dderbyn teyrnas Dduw ynnill plentyn. Peth cyntaf, fi'n credu mae'n golygu yw hyn. Rhaid i ni dderbyn yn llwyr. Derbyn yn llwyr. A be fi'n golygu wrth hynny? Wel, un o'r pethau sy'n nodweddu plant, fel ni gyd yn gwybod, yw ei bod nhw yn ddiymadferth. Maen nhw yn ddibynnol ar eraill. Dyn nhw ddim, yn sicr ar y dechrau, mae hynny yn newid wrth i amser mynd yn ei fan, ond i ddechrau, dyn nhw ddim yn gallu gwneud dim byd dros dyn nhw ei hun. Ni'n gweld hynny yn ein testyn yn dyn ni. Yr oeddent yn dod â phlant ato. O pam? Wel, achos oedd y plentyn ddim yn gallu dod ar ei pen ei hun. Falle nhw ddim yn gallu ddigon hyn i gerdded eto. Yn sicr ddim yn gallu ffeindio'u ffordd nhw at Iesu. Ar ryw lefel, mae plant yn derbyn popeth gan yr oedolion sy'n edrych ar eu holau nhw. Fi'n credu bod fi'n iawn i ddweud bod hwn yn fwy gwir am pobl nag am unrhyw greadur arall ar wyneb daear.
wedi defnyddio'r darlun yma o'r blaen. Mi'n cofio gwylio rhyw raglen natur, David Attenborough, chymod, o'r llais enwog yna yn rhoi hanes rhyw, fi'n meddwl mae caribw o fe, chymod, rhyw carw fawr yn dyfa. A'r caribw yma newydd gael ei geni, ac o fewn awr fi'n credu, neu cwpl o oriau, mae'r caribw bach yma, babi bach, yn cael ei chaso gan bleiddiad. Ac yn barod yn gallu redeg yn gynt na bys ni'n gallu redeg. A falle bod chi wedi gweld rhyw raglen arall tebyg, mae yna rhyw greadur, rhyw anifel bach yn dod allan o'r wy ac yn syth, maen nhw'n cael eu chaso gan rhyw nadredd ac yn y blaen. Ond maen nhw'n gallu ffeindio'u ffordd yn syth ar eu pen eu hun. Dyn ni ddim fel na, i ni. Nid fel na mae plant. Am plant ni, o'n i mewn barbecue ddoe, oedd na fabi bach yna. Oedd hi'n gorfod cael ei gafel yn ddi, yn gorfod cael Eli Hael wedi rhoi arni, a rhoi'r het nôl ymlaen, a ffind o bwyd, a diod, ac yn y blaen iddi. Dyna sy'n wir am blant. O'i geni, yr agwedd mwyaf sylfaenol i blentyn yw bod nhw'n crio, yn galw, yn gweiddi, yn gofyn. Maen nhw angen pethau. Maen nhw angen, a maen nhw'n gweld eu hangen. Yn gwybod bod rhyw angen arnyn nhw, a maen nhw'n galw mas. Help! A mae Iesu'n gweud, dyna sydd ni angen bod. Dyna be mae'n golygu ddod ar ddull plentyn. Gweld bod ni'n hollol ddibynnol. Gweld bod ni ddim yn gallu achub ein hunan. Gweld bod ni ddim yn gallu darparu ar ein cyfer ni ein hunan. Gweld mae yr unig ffordd i fod yn iawn gyda Duw, yr unig ffordd i wneud yn iawn a derbyn maddeuant am ein pechodau ni, yr unig ffordd i ddelio gyda'n cydwybod eog ni, yr unig ffordd i gael bywyd go iawn, yr unig ffordd i fyw y bywyd i ni wedi cael ein creu ar ei gyfer yw derbyn trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Derbyn yn llwyr. Chi'n gweld, fel oedolion, ni'n tyfu mas o hynny i ryw raddau, ynddi ni? A ni dal angen help ar y degau fi'n derbyn hynny, ond fel pobl, wrth i ni dyfu, ni'n mynd yn fwy ac yn fwy hunan ddibynnol. Ni ddim eisiau gofyn am help, ni eisiau mynd i'r siop ar ein pen yn hunan, a ni eisiau darparu hyn a'r llall, a ni eisiau dangos, o na, fi yn gryf, fi yn gallu gwynebu hyn, fi yn gallu gwneud hyn. Ni'n gallu meddwl fel hynny yn ysbrydol. Fi ddim mor wael â hynny, ydw i. Fi'n gallu gwneud bach yn well. Fi'n gallu ymdrechu bach yn fwy ger bron Duw. Fi'n siŵr bydde'n okay yn y diwedd. A mae Iesu'n gweud, na, chi angen dod fel plentyn. Chi angen dod a derbyn popeth. Derbyn yn llwyr. Na'r pwynt gyntaf. Be arall sydd gan blant i ddysgu i ni? Wel, yr ail beth yw hyn. Derbyn yn syml. Derbyn yn syml. Be fi'n golygu wrth hynny? Wel, efo plant, gallwch chi ddweud fod derbyn pethau, hynny yw credu ac ymddiried yn ei rieni, yn rhywbeth sy'n dod yn hawdd, yn dod i? Mae'n gwneud synwyr, chymod, os y'n nhw wedi cael eu magu mewn catre lle mae yna ofal a chariad, a lle mae ei anghenion nhw yn cael eu cwrdd yn gyson ac yn reoledd, os y'n nhw wedi profi dro ar ôl tro, mae'r oedolyn yma yn fy ngharu i, wel, maen nhw'n mynd i trystio nhw. Trystio nhw mewn ffordd syml. Pan mae plentyn yn fach, yn dechrau dysgu pethau, dechrau deall, gallwch chi ddweud, just o bod unrhyw beth wrthyn nhw,
anna nhw gredu chi. Na, mae yna beth peryglus os ych chi'n riant sy'n hoffi tynnu coes. Gallech chi ddweud wrth y plentyn, wel, ti'n gweld y lleiad? Y lleiad i'n neud mas o gaws. Beth? Neu, ti'n gweld be? O'n i yn gweilod yr ardd o, ta be nes i weld? Nes i weld uncorn. Na nhw gredu chi. Achos, mewn ffordd, does dim reswm dyn nhw i beidio a chredu. Mae'n rhywbeth sydd yn dod yn rwydd, yn naturiol iddyn nhw. Nawr, fel fi'n gweud, mae'n bwysig i rieni fan hyn i fod yn ofalus felly yn dydy, yn y ffordd maen nhw yn trin i plant a be maen nhw yn dweud wrth eu plant. Ond yr agwedd mewn ffordd yw hyn. Mae'n rhaid bod hyn yn wir achos bod ti'n dweud hyn. A felly rhan o be mae Iesu'n gweud yw hyn. I ni angen dod gyda'r ffydd syml yma. Ffydd syml yn yw. Mae Duw wedi gwneud addewidion mawr i ni yn ei ar. Mae neges yr efengil yn un mawr a rhyfeddol. Fi'n aml yn dweud hyn, ni'n edrych ar ryw ddarn o'r ysgrythyr a chi'n teimlo, mae bron yn rhy dda i fod yn wir. Ydy hwn yn wir? Gallu bod yn wir? Bod Duw, y creawdwr, yn fy adnabod i. A bod e'n fy ngharu i. Ie, bod e'n fy nabod i yn well na fi'n nabod fy hun ac eto dal wedi trefnu ffordd mwyn fy achub i. A fe ddaeth Duw ei hun, Duw y mab i'r byd ym mherson Iesu Grist. Fe ddaeth e'n ddyn. A nath e fyw bywyd perffaith, di-fai, di-bechod, ac oedd e'n fodlon marw drosto fi. A'r cwbl sydd angen i fi wneud yw credu. Fi ddim angen gwneud unrhyw beth i gael fy achub. Fi ddim angen roi unrhyw beth, cyflawni unrhyw beth. Just ymddiried, just roi fy ffydd i ynddo fe a'i ddilyn a na'i dderbyn popeth. Wneith Duw roi hi fi pob bendith ysbrydol. Nath e'n fy wneud i yn blentyn iddo fe ei hun a fy nghadw i a darparu pob peth sydd ei angen i fi a wnaeth e fyth yn gollwng hi. A chi'n meddwl, ydyn nhw gallu bod yn wir? Wel, mae'n tad nefol ni'n dweud fod e. Ond felly mi eisiau ni dderbyn e, yn syml. Yn rhaid fod e'n wir. Achos bod e'n dweud. Wel eto, fel oedolion, ni'n tyfu mas o hyn. Ond ni? Mae rai o'n ni'n waith yn gilydd, ond ni'n mynd yn cynical. Ni'n mynd yn sceptical o bethau. Falle bod ni'n cael ein brifo gan bobl, a mae hynny'n gwneud i ni amau gair pobl. Falle bod ni wedi cael ein brifo gan ein rieni, ein hunan. A mae hynny'n neud ni'n amheus. Nawr, fi ddim yn dweud bod eisiau ni fod yn naif. Na, mae'r gair yn annog ni. Hewch, darllenwch, astudiwch, myfyriwch. Ond mae eisiau ni ddod ac wrth edrych ar y dystiolaeth ac wrth edrych ar sut Dduw yw a'r cwbl mae wedi wneud drosto ni, mae eisiau ni bwyso ar hyn. Ie, pwyso yn ei freichiau fe, derbyn, ie, fi yn gallu trysto fe. Falle bod y sefyllfa yn edrych yn dywyll ac yn anodd ar hyn o bryd. A mae yna bob math o ofnau a phryderon, ond derbyn yn syml, na, mae dad yn dweud. Mae pethau'n mynd i fod yn oce. Yna mae'n un peth ola. Derbyn yn eiddgar. Derbyn yn eiddgar. Chymod, mae plant yn gyffredinol yn frwdfrydig am bethau, yndyn nhw. Maen nhw'n excited.
ni ddim yn clywed yn union beth oedd oed y plant yma. Falle oedd hwnna'n rhan o pam oedd y disgyblion, falle oedd y plant yma'n dod i fewn ac yn syth, mae yna sŵn yn does, mae yna egni, mae yna fwrl yma, falle oedd nhw'n teimlo, no, come on, calm down. Dyna sy'n wir am blant. Maen nhw gofyn, maen nhw eisiau. Mae diwedd yr oedfa mynd i ddod a bydd yna blat o fisgedi mas fyna, well i chi fynd yn gloi. Pam? Achos bydd y plant yna. A bydd nhw eisiau mwy a mwy a mwy. I blentyn ifanc, mae popeth yn newydd. Maen nhw'n neud popeth am y tro cyntaf, nawr falle nhw ddim cofio fe, ond maen nhw'n dyn nhw pob bwyd, maen nhw'n blasiau am y tro cyntaf. Pob tirwedd, maen nhw'n gweld y môr am y tro cyntaf, neu goedwig, neu gwair, neu tywod, neu beth bynnag yw hi, a chi'n mynd â nhw i'r zoo, a maen nhw'n gweld yr creaduriaid yma am y tro cyntaf, a fel arfer, felly, mae plentyn, maen nhw'n eiddgar yn dyn nhw. Maen nhw'n frwdfrydig. Chi'n rhoi rhywbeth, weithiau chi'n rhoi rhywbeth ddigon bach iddyn nhw, a maen nhw fel, waw, mae hwnna'n awesome. Fi'n credu bod hynny'n rhan o beth mae'r arglwydd Iesu yn ei olygu fan hyn. Dylsyn ni fod yn derbyn yn eiddgar. Fe ddylsyn ni fod yn llawn ryfeddod. Fe wedi cyfeirio'n barod at rai o'r pethau gwych sydd yn cael eu cynnig i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ie, hunaniaeth newydd, bywyd newydd, teulu newydd, dechrau newydd, tragwyddoldeb gyda Duw. Ydy'r pethau yn eich cyffroi chi, Cristion? Ydyn ni'n dod at y pethau hyn yn eiddgar? Dyma air Duw. Y Duw wedi siarad gyda ni. Mae'r geiriau wedi cael eu cofnodi ein mwyn ni. Trwy ei ysbryd wrth i ni ddarllen hyn, mae Duw yn siarad gyda ni. Ydyn ni'n agor y tudalennau yn gyffroes? Ni'n dod at ein gilydd. I glywed beth sy'n gan ein tad nefol i'w ddweud wrthyn ni. Ni'n dod i gwrdd gyda fe mewn addoliad gyda'i bobl a mewn cyfarfod fel hyn, mae'n bywyd ni'n gallu cael ei drawsnewid. Ni'n gallu derbyn nerth a llawenydd a heddwch a pob peth sydd ei angen arno ni i wynebu y fori. O'n ni'n dod yma bore yma'n eiddgar? Neu wnaethon ni ddeffro bore yma? Well dy fi aros yn y gwely. Oh dear, come on, right, well ni fynd. Pan ni'n gweddio, mae gennym ni mynediad at gorsedd gras, gorsedd y nef, control room y bydysawd. Mae'r arglwydd wedi gweud, os chi'n gweddio yn fy enw i, na'i ateb chi, na'i wneud e. Mae gweddi pobl Dduw, gweddi'r cyfiawn yn newid pethau yn y byd. Ydyn ni'n dod at weddi yn eiddgar, yn ddisgwylgar? Neu meddwl, well i fi. O'r unwaith eto, fel oedolion, ni yn tyfu mas o hyn, yn di ni? Ni'n dod yn gyfarwydd efo pob math o bethau. Meddyliwch am y pethau oedd yn eich chi mwy a cyffroes pan o'ch chi'n blentyn. Y 2 ddiwrnod siwr o fod yn sefyll mas eich penblwydd anadolig. Ni'n cyrraedd pwynt lle weithio ni'n anghofio mewn penblwydd yn hun. Dwi'n wedi digwydd i chi, mae rhywun yn gweud, penblwydd apus gyda ie. Anadolig, a fi'n cofio yn blentyn ifanc ddim gallu cysgu ar noson nadolig. Methu mynd i gysgu achos o'n i'n mor excited. A fi'n cofio, sa'n cofio pan mae'r hen o'n i, ond fi yn cofio rhyw noson nadolig lle oedd hwnna ddim yn wir. Lle o'n i ddim yn teimlo'r
butterflies yn anamoli dim mwy. O'n i dal yn edrych ymlaen, o'n i'n gwybod bod y diwrnod mynd i fod yn braf, ond oedd rhywbeth wedi cholli, rhywbeth di newid. Ydyn ni'n dyheu, ydyn ni'n gweddio, ydyn ni'n gofyn bydd y Duw yn rhoi ni fwy o hyn, yn gwneud ni yn fwy plentynaidd yn y ffordd i ni yn dod ato fe. Mae pob un ohon ni bore yma yn gallu nesau at yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gallu dod i fewn i'w deyrnas e. Sdim rwystyr. Sdim os pwy chi, sdim os beth yw'ch cefndir chi, does na ddim rwystyr, dwi ddim yn gweud na, ddim ti, ddim pobl fel chi, na. Ond yr unig rai sy'n mynd i fynd i fewn, yr unig rai sydd yn mynd i dderbyn, yw rai sy'n derbyn fel hyn. Derbyn yn llwyr, derbyn yn syml, derbyn yn eiddgar, derbyn mewn ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch iddo, na ni weddio. O arglwydd maddau i ni, ein bod ni mor aml yn gallu tyfu mas o'r pethau hyn. Hyd yn oed fel dy bobl di arglwydd. Ac mynd i ddibynnu arno ni yn hunan a arglwydd mynd i amau dy gariad di a colli rhywbeth o'r cyffro. Arglwydd ni'n gweddio bore yma. Bydd yna rhywun yn profi'r pethau hyn am y tro cyntaf. Falle un o'r plant, falle un o'r rhai hun, ond pwy bynnag arglwydd y bydden nhw yn dod at ti. Yn nell plentyn. Ac arglwydd dyna'n gweddi ni am bob un ohono ni. Bydde ti trwy yr hyn ni wedi glywed nawr yn newid rhywbeth ono ni. Yn meddalu ein calon ni, ychydig bach yn cynhesu ein cariad ni at ti yn atgoffa ni. Ac arglwydd yn helpu ni dderbyn ac i gredu ac i ryfeddu arna ti. Arglwydd, derbyn ni nawr. Rod y law arno ni, bendithia ni. Mwyn dy enw mawr. Amen. Amen. Dwi'n ni ganu unwaith eto i orffen. O'n i'n hynod rwystredig wythnos yma, achos oedd yna Emyr yng nghefn y meddwl i rywle, ac o'n i'n methu cweith cofio beth oedd e. A ni ddim yn cofio digon ohono fe i ffindo fe. A ni wedi rhoi lan a bod yn onest, a wedyn y thrwyn anfon yr Emyr ato fi ddoe. A nes i ddarganfod pam o'n i ddim wedi gallu ffindo fe, achos dwi ddim yn y llyfr yma, dwi ddim yn Grymal 2, dwi ddim yn yr atodiad, mae yn y casgliad carolau. Ac o'n i ddim wedi edrych fyna. Daeth Iesu o'i gariad i'r ddeiar o'r nef. Fe'i ganwyd yn faban ym Methlehem dref. Mae hanes amdano nôl tyfu yn ddyn yn derbyn plant bychain i'w freichiau ei hun. Mae'r Iesu yn derbyn plant bychain o hyd. Hosanna i enw gwaredwr y byd. Nw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd.
sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a byddo gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.